Ülo Vooglaid, Tõnis Saarts on hiljuti välja toonud selle, et Eesti ühiskonnas on aset leidnud uus poliitiline ühiskondlik tuumikkonflikt, ehk konflikt konservatiivsuse ja liberaalsuse vahel. Kuidas mõelda konservatiivsust? Konservatiivsus on mõtlemisviis, milles keskendutakse kõige selle hoidmisele, mida muuta ei või, mis peab säilima, mis on kindel, mis on aluseks nii mõtlemisele kui ka käitumisele ja mida tuleb hoida selleks, et üldse püsida. Ja ühest küljest maailm muutub ja inimesed muutuvad koos maailmaga. Tulevad uued ideed, uued seadmed, tehnika, tehnoloogia, kas teaduse edenemine. Ja konservatiivne mõtlemisviis ei seisne selles, et seista igal juhul ja kindlasti vastu kõigele uuele, vaid vastupidi väga selgelt eristada, mis peab säilima ja mis peab muutuma. Muutuma peab kõik see, mis teenib inimest ja tema püsiväärtus ja tema inimlik olemust. Ja muutuma peab kõik see, mis on vahendiks. Ja kui eesmärgi ja vahendi vahel ei õnnestu vahet teha ja need segi lähevad, vaat siis tekibki see nõnda nimetatud tuumikkonflikt. Mina ütleksin, et nii konservatiivsus ja liberaalsus on olnud alati päevakorras ja olenevad sellest, milline on pärasti nii-öelda juhtival positsioonil olev jõud, on ka siis nende sisu mõnevõrra muutunud, aga selle konflikti, seda konflikti ei saa kuidagi nimetada nüüd uueks ja äsja tekkinud. Muidugi võib anda talle nimetuse, et on tuumik või mingisugune muu ja tüvikonflikt võib öelda, no mis seal vahet on. Ja küsimus on selles, kellele mis on peamine ja mis on sekundaarne. Aga kui inimesed võtavad pähe, et kõik on suhteline ja mida rohkem õnnestub lõhkuda püsiväärtused alt ära, seda lihtsam on ka manipuleerida kõigiga ju. Ja seda, mida kindlamini ja selgemalt tuntakse põlvest põlve edasi antuvad kultuuriväärtusi, mida peab hoidma nagu silmad ära koos ema keelega, mis võimaldab ennast küllalt täpselt väljendada ja teistest üldse aru saada, siis see peab olema konservatiivne. Vastasel juhul hävib kõik, kui kultuuri põhi alt ära pudeneb ja põhi mureneb, siis ei olegi mitte midagi enam kaitsta ja hoida. Siis väreneb sinna enda aja küsimus, kuna mureneb kõik muuga. Nii et tegelikult ju valikud selles punktis üldse ei ole. Ja öelda, et see on nüüd mingisugune tuumik konflikt, see on, ma arvan, valdkond, kus oleks vaja tunduvalt rohkem mõelda. Kas Eestis ennast täna konservatiivseks tituleerivad poliitikud, mõtlejad, inimesed teavad teie arvates piisavalt, mida nad peavad säilitama ja mis on konservatiivse maailmavaate sellised põhivundamendiks olevad mõisted, väärtused, millest ei saa loobuda? Noh, jah, sellele küsimusele ma ei ole praegu valmis päris korralikult vastama, ma lihtsalt ei tea. Ei ole olnud õnne vestelda küllalt paljud inimestega, ammugi mitte näha mõne uuringu tulemusi. Ja see tõttu raske öelda, kindlasti on neid, kes on väga põhjalikult süvenenud ja kellel mingid raskusi üldse eristamisega ei ole. Raskused tekivad rohkem seostamisega, sest et ka ju see konservatiivsus ja konservatiivne mõtlemisviis on
mõistlik sel määral, mil teda käsitatakse dünaamilisena, mille nähakse iga kõik neid süsteeme, mis ühiskonna moodustavad, seal hulgas institutsionaalne süsteem, funktsioneerib mingis kvaliteedis, aga see sama funktsioneerimine kutsub ju esile kogu aeg vajadus ühteist muuta. Miski vananeb, miski asendub, puruneb ja see tuleb asendada mitte ainult uuega, vaid kaasaegsega ja sageli ka kaasaega juba ennetavaga ja mitte sabas liikudes, vaid ees olles ja nii edasi, nii et konservatiivne mõtlemisviis minu aru saamist mööda ei seisne selles, et muud peamiselt hoida kõike, vaid mõelda selle üle, mis on vajalik ja tähendab, mida on vaja hoida ja mida on vaja muuta. Need on sama väärsed vajadused ja hädad algavad sealt peale, kus ühtedel kaob arusaam sellest, mida peab hoidma, teistel kaob arusaam sellest, mida peab muutma. Ja ma usun, et eestlastel on küllalt tasakaalukust ja arukust, et vahet teha ja tee peal püsida. Platon on öelnud, et muutuseks on ainult üks õigustus, muutus paremuse või hüve poole. Jah, see kvalitatiivsete muutuste jada täiustumise suunas ongi areng. Ja oluline on ju ka see, et ka ju meist keegi ei saa mitte midagi ega kedagi arendada. Areng on objektiivne selles mõttes meie suhtes. Ja me saame luua arengu eeldusi. Ja aga mitte mõningaid eeldusi, vaid kõik vajalikud eeldused. Ma olen mõnikord üliõpilastega ka küsinud, et kujutage, et siin on peopesal nüüd üks nisu tera. Millistel eeldustel võiks juhtuda, et sellest samast terast, mis meil siin peopeal on, oleks mingi aja pärast, teeme aasta pärast, peoteesteri. Millistel eeldustel nüüd kassi saaks juhtuda? Ja päris, ma ei ütleks naljakas, päris, piinlik on tõdeda, et veel ei ole juhtunud, et mõni üliõpilane, aga gümnaasium on selle taga, paljudel palju rohkem elukogemus, kõiks jagu, rahuldavalt vastaks sellele küsimusele. Nüüd mõistetu asi. Tähendab, millest sõltub areng? Mis peab olema? Ja mitte üks või teine või kolmas eeldus. Tähtis on, et kõik, sõnale kõik on kaks kriipsu alla eeldused. Ja sel juhul leiab aset areng. Mis mõte on näiteks niiskusel ja temperatuuril näiteks, kui valgust ei ole või huumust näiteks ei ole. Kõik on, aga huumust ei ole. Või näiteks niiskust ei ole. Kõik on, aga niiskust ei ole. Siis pole teistel üldse mingi tähtsust. Ühiskonnas on ju siis põhimõtteliselt sama asi. Kui üks, kas või üks arengueeldus puudub, siis teistel ei ole kuigi palju tähtsust. Pole mõtet täiustada tünni mõnda lauda, lihvida seda, kui kõrval teine laud puudub. Niisugune lihtne asi peaks ikka pähe ulatuda. Või näiteks selgitada, missugune ketti lüli on kõige tähtsam. Mõtet jutt. Oluline on, et ükski lüli ei oleks nõrk ja puuduks näiteks vahelt üldse. Ja võtta, siit hakkavadki peale. Tähendab, kui me tahame, et säilitada, siis seda, mida muuta ei tohi, mis on põhimõtteliselt oluline, siis ei ole edu saavutamine või ütleme, rahuldava tulemuse saavutamine sõltub pelgalt sellest, et me ühe või teise või kolmanda teguri eest seisame. Siis on oluline see, et me saavutame, et ükski tegur ei puuduks ega oleks allpool talutavat miinimumi. Ja üks asi on, et tõkestada seda, mis lõhub, teine asi on luua eeldusi, mis soodustavad edasiminekut ja kvalitatiivset üleminekut jada ehk arengut. Ja konservatiivsus on arengueeldus.